hong gelsak siate, siamahte, pawlpi upate, makaite tungah lungdam ing ci-in ah lungdamna thu masa in ah gen nuam ing. Tuni a hun zang ding hopihna ka ngah ciangin Pasian kiangah thu ngenin bang thu bang la gen mawk ding ka hiam ci-in ah thu ka nget laitakin ka lungsim sungah nitak sima Korea ka et bangin ah hong kilo detdet khat om a, tua thu in a beisa hun a Ensign Lai Siangtho sangah master ka sin laitak thu ahi hi. PBCY pawlpi in Cimnuai Innkuan MIT te a beisa hun in ah tun zong hi lai kum in kum khat khat vei ta pulpit hong luahsakin kum simin ah khat vei ta Cimnuai Innkuan MIT te hong kizang hi. 2003, 2004 laisim kum Telugu Methodist Church Seigang Dalan ah i kikop lai in ah Cimnuai Innkuan lawm le gualte deihsakna tawh hanthotna hun manpha ka ngah hi. Tua hun lai in ah Piancil a lian 32na tua i sim hi a mai, chapter 1na tua i a sim hi a mai Piancil 32na hanthotna pia thei ing. Hanthotna ka piak khit ciangin i siapa hong nusiasa Reverend Nang Ngaih Pau in Tedim khuavak a suaksak ing ci-in hong la a, ka sermon hong la a, kisuaksak lo, kisuaksak lo cih muban hong lo hi. Tuni in ah i kikup ding ka lungsim sungah hong suak, ken ah ka gen bangmah in ah hong suak thu in Piancil 32na hi nawn lo in ah tua i a zom Piancil 33na Esau le Jacob te unau laigui zawngkhawmte unau khat hi napi in kitawng kisia in a kitot kisiatna uh panin kilem kikin a omna uh Piancil 25 panin ah 33na tawh kikal sungah hih unaute thu tampi tak kigen hi. Tua thu tuni in ah ngaihsut khawm ding a pia hi. Leitung in kilem ding, kipumkhat ding, daihna om nadingin ah hanciam belin a neih laitak ahi hi. Ei Kawlgam mahmah in zong Kawl kumpite in Kawlgam sung kilemna om theih nadingin UPC, Kawlpi min a gen hi lo maw, Union Peace Conference ci ahi zongin, Naseti Yasu Tenlung ci ahi zongin ah gam sungah kilemna, kithutuahna, teng khop theihna, gai taka nuam taka om khop theihna ci-in ah sum le pai bei, tha le ngal bei, neihsa tamsa bei in ah kumpi in ah kilem nading, kilem kik nading bekbek hanciam in a neih laitak ahi hi. Tua ahih manin gensa bangin tuni zingsang in ah Piancil a lian 33na sungah Esau le Jacob te unau kimuh kikna thu a gen nuam i hi hi. Tua gen nuam i hih manin i thulu ding zong kilem kikna ci-in ah min kawh hiam. Piancil 25 panin ah 33na sungah Esau le Jacob te unau thu i muksa ahi hi. Esau in sabeng mi hi-in a pa maipha mu hi. Jacob ahih leh inn ah a nu tawh om in a hun tampi a nu tawh zang hi. Esau a teek tak ciangin a tapa u pen, sorry, Isaac a teek tak ciangin a tapa u pen Esau samin thupha piak dingin gen hi. A pa in limhuan nuam ahih manin Esau gamlak ah pai-in gamlak ah sabeng in va pai hi. A pa tungah a sep ding thu le late a nu Rebekah in thei ahih manin Esau gamlak ah pai laitakin a nau, a tanau zaw Jacob samin, na u in na pa tung hih bangin ah na sep sawm hi, thupha bawl sawm hi. Ka ta aw, kong gen bang bang gamta in sem bawl in ci-in ah a nu i advice piakna dungzui in a u gamlak ah pai kalin Jacob in a pa an pia a, a tomin gen leng a pa in tua an ne in, an lim tui lim ne in ah, a khit tak ciangin ah Jacob tungah thupha piakna Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Isaac in a tapa thupha pia in, thupha piakna a man khit a sawt loin Lai Siangtho sung i theihsa bangin gamlak panin a sabensa tawh a pa an vak dingin an pia dingin ah Esau hong tun tak ciangin, pa aw, hih lai-ah na nek ding hong puak in a cih lian takteh, hihte pa ta in ah ka laisai khem thuak i ta ve ci-in ah, hih tuak un ah khem thuak ahi a muk hong kiphawk uh hi. A tomin gen le hang, Isaac in ah a tapa u pen nupa khatte bang lunghiam cinah, o ging takin kapin ah, a pai na hi leh, a tapa uh bang om nawn lo hi. Thallawng sunga om, gal kilo ciangah thallawng sunga om thaltang a kilawh khin bangin ah, Esau a ding a thupha khat zong om nawn lo hi. Tua ciangin Esau nakpi takin kapin kiko in ah, kap hi ci-in ah kigen hi. Lai Siangtho siamte na gen tak teh, Esau kahna pen a khuazang bup un za uh hi ci hi. A khuazang bup uh cih teh khuata zangkung dan a khuapi bang hi lo, kha ngeu hi hi. Khuata khat buk sung khawng a om, ahih kei leh bang a khuata khat a om hi kha ding hi. A khuazang bup un ah Esau kahna za hi ci-in kigen hi. Hih lai munah Esau in ah a kah khit tak ciangin ah kammal nih gen hi. Khatna, Jacob mudah in, a nihna, Jacob ka that ding hi ci hi. Hih kammal nihte pen hih unaute tawlkhat khit, hun sawtpi khit tak ciangin a kimuh pasiau Esau i kammal tawpna ahihna Lai Siangtho sungah kigen hi. A u kampauna zak tak ciangin Jacob lau-in a u tawh a kigamla theithei dingin ah taikhia hi. Unau laigui kizom kim lai, gal le sa hong suakta uh hi. Unaute kum tampi sung kikhenin mun tuamtuam ah om hi. A nih tuakun Esau ahi zongin, Jacob in ahi zongin, innkuanpih nei-in neihsa sum le pai zong tampi tak nei tuak uh hi. Khatvei Pasian in Jacob hopih in, na pate le na mehte gamah ciah kik in, nang kong ompih ding hi ci hi. Piancil a lian 31 a neu 3 sung en lehang, a sanggampa thah dinga lau galtaipa Jacob in a sanggampa a galpa tenna gamah hong ciah kik ding hi ta hi. Esau tenna gam lam manawhin ling kawmsa, lau kawmsa in Jacob hong ciah ta hi. Jacob in kamtaite, na Lai Siangtho simna pan kamtaite mapai kholhsakin Esau a dingin zong letsong tampi puaksak hi, puaksak hi. Jacob in a upa kiang zuana a ciahna thu Esau in kamsangte tungtawnin a zak tak ciangin, kei tawh kimu dinga ka naupa hong ciah kik mawk ahih leh ci-in ah mi 400te samin ah a nau tawh a kimuh nading lam, lampi zuanin kileh kik vingveng hi. A kimuh ma ciang, a kimuh mateng uh Esau in a khualzinna khawl lo. Jacob in zong tua khualzinna khawl lo in ah unaute kimu dingin ah lampi tungah pai khawm hi. A u Esau tawh kimuh ma zanin Jacob lui gei-ah Jacob om a, tua lai-ah mipa khat tawh kimu hi. A tomin gen leh Pasian tawh kimu in ah, Pasian tawh kilai kibuan hi ci Lai Siangtho in gen hi. Jacob in tua mipa zo ahih manin ah, tua mipa cih nading thei nawn lo hi. Tua mipa cih nading thei nawn lo, kua vak khat teh hong khah in, hih lai mun pan hong khah in ci-a, ei zong Lai Siangtho sung i theihsa bangin, kei thupha nong piak kei leh ken hong khah lo ding hi ci-in ah, Jacob in tua mipa lem ci hi. Tua tak ciang tua mipa in ah Jacob tua lai munah thupha pia hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. A zingsang khuavak khit, nisuah khit, Jacob in Jabbok lui a kan hong khit lian tak ciangin a gal lam en leh a upa Esau mi 400te tawh pai gal hi. A u lam neh tektek, a u zong ama lam neh, aman zong neh in ah kinai kinai in a u lam, a u kiang a tun ma lamkal lampi tungah sagih vei bilbel Jacob lukun in ah, Kawlpau ciang siku zong ahi mai hiam ah. Tua bangah a mai-ah Jacob kun a, a u lam zuan a pai Esau in a muh ciangin om mawk thei nawn lo. A omna mun panin tai phei in ah ngawng kawi in nam in tua lai munah kikap hi ci-in ah Lai Siangtho sung mu hi a. Tua lai munah kahna khitui luanna tampi tak luangkhia hi. Hih tangthu i et tak ciangin ah unau nih om hi. Khat pan a sanggampa inn luahza hi ta leh, khang kizom paisuak a, a kisang thei, a kingah thei thuphate hi ta leh, khemin suk hi. Esau nakpi takin a kahna, a naupa that dingin a kiciamna Lai Siangtho sungah i muhsa hi. Hih banga kikhen ka naupa ka that ding hi, ci-a a kiciam unaute, bangci bangin lampi ah kituah khawm kikin, bangci bangin lampi khat kawl thei khawm kik uh hiam cih a thu ngaihsut huai mahmah hi. Mi pawlkhat in gen thei kha ding hi. Tua banga kisiatna kitotna om tak ciangin ah kimaisak mangngilh ziau a ci lo om kha ding hi. Ahi zong hih unaute a kimaisak nading un, a kilem kik theih nading un, lampi khat ah a tonkhawm theih nading un hun tampi sawt, kum tampi zong sawt kha ding hi. Lai Siangtho in kum bangzah kum bangzah sawt ci gen lo ahih manin ah, ahi zongin unaute kilem kik nadingin kum tampi, kum tampi sawt thei kha ding hi. Esau le Jakob-te kilem kik nading hun tampi, kum tampi a bei khit tak ciangin, Jakob a u kiangah ciah in, tua ciah ma-in ah a gen lai bang hiam cih leh, Pasian in no kiang ciah ding hi teh, nong pi ding a cih tak ciangin ah, Jakob in, Topa aw, amah ka lau hi. Ka sanggampa kei thah ding kiciam khin hi. A kiciamna thu sem lo, lo ding hi ci. A upa pen mi citak, a kammal, a gensa sem lo a gamta lo kileh kilawm hi. Tua ahih manin ama kiangah ciah kik leng, kei le ka innkuanpih khempeuh hong that khin ding hi, ci-in Jakob in ngaihsun hi. Jakob in kei nuntakna hong laksak sawm, hong laksak dinga kithawi, kei hong that nuam ka galpa kiangah bangci ciah kik thei ding ka hiam ci. Tua bang ngaihsun ding hi napi-in, ahi zongin bangci bangin ah a lungsim khensat a, bangci bangin a u kiangah ciah kik hiam cih pen Lai Siangtho ah kigen lo a, tua thu pen a theih nop huai mahmah thu ahi hi. A u kiang pana taikhia, a u ihta mahmah, a u thah ding laupa pen bangci banga a u kiangah kileh kik hiam cih Lai Siangtho sung hong gen lo. Tua mun tak gen pen a lungril huai mahmah thu in ah ka ngaihsun hi. Jacob khualzin masak lai leh a u kiang pan lausa, lingsa a kauta hi. A khualzin nihna in a kileh kikna hi zong, a u kiangah ciah kikna zong lau kawm, ling kawm sa mah a khualzinna hi. Bang thute hangin ah Jacob a u kiangah ciah kik in i ngaihsun hiam? Jacob a nuntakna beisa sangin picing zaw, a thumuhna zong zai zaw a, a u kiangah ciah kik ding hiam? Ahih kei leh a galtaina a omna gamah mite simmawhna, mite nuainepna, mite etneuna thuak a, a u kiang zuan kik ding a hiam, kik ding hiam? Dot theih ding dotna tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh a u kiang pana lau a galtaisa a kileh kik pen thu lamdangpi khat ahi hi. Jacob in a u kiangah ciah kik ding ngaihsun lo bek tham lo in ah, linna launa tawh kidim laitakin Pasian in ciah kik o, ci-in ah Pasian aw a zak tak ciangin ah, Jacob a dingin ah thu kilamdang, thu kileh lo ahi hi. I nuntakna sungah ei ngaihsutna le hong kisawl, ei ngaihsutna le Pasian hong sawl, Pasian aw a kilamdang tak ciangin ah, Jacob bangmah in ah lungmanhuai mahmah, lungmanhuai mahmah thu tampi om thei hi. Jacob ling kawm lau kawm sa in ah a u kiang a ciahna ah, nambat khat ama hanciamna, Pasian muang in ah a kithakhauhsakna tampi tak kimu hi. A galpa tawh kimuh dinga ciah a pai hi ta hi. Esau in thah dinga a ngaihsut a sanggampa Jacob a dingin bangci bangin lungsim bang hak un hiam cih Lai Siangtho sung gen lo hi. Ka nau ka that ding hi, ka nau in ah a deihsa ka lamsa teng hong uksak ding hi, a ci Esau in bang hun a, bangci banga a nau a dinga lungsim hong khak hun ci hiam? Lai Siangtho hi gen lo hi. Ahi zongin Lai Siangtho tawh gen ahih leh Jacob a va ciah in, na u tawh kimu dingin pai in, a cih khit takteh Jacob in ah lam tawntung, lam tawntung ah a khualzin zia ding, mi pawlkhat a zite a pai masasak dan ding, a nunung a pai ding cih bang pai takin arrangement bawl in ah a khualzinna a zopna bek Lai Siangtho in ah om mah hi. Hih munah kituah kikna ahih kei leh kimuh kikna i ngaihsut ciangin, sawmteite kitek unaute kituah kikna, kimuh kikna i ngaihsut tak ciangin ah lungsim sungah i ngaihsut ding thu tampi musak hi. Lau mahmahna tawh Jacob a mu ahi hi, a mu kik ahi hi. A unau na kimuh kikna uh hangin a lungdam man uh a, a kap zong khat hi. Ahi zongin ah a ngaihsutna, hihte unau kimuhna bang hangin khitui luang lian kap uh hiam cih ka ngaihsut ciangin ka lungsim sung suak thu khat om a. Tua thu bang hiam cih leh eite unau laigui kizawng kim lai, bang thu in hong khen a, bang thu in hong kitukalhsak a, bang thu in ah unau kim lai, laigui kizawng kim lai gal i sa uh sawm mawk hiam? Hih bang ding hi het lo hi ci-in ah a ngaihsutna uh, ngaihsutna thak a neih tak ciangin ah a beisa hun a gal le sa kineihna uh hun tampite pammaih lua sa in ah kipom in ah kikap kik, kipom in ah kikap, kimawngkoi kik uh hi dingin ah ka ngaihsun hi. Esau le Jacob te kimuh kikna ah, kilem kikna ah ngaihsut ding thu pawlkhat pulak nuam ing. Kilem kikna i cihna khualzinna tawh kibang hi. Esau le Jacob te thu sungah kilem kikna khualzinna tawh kibang hi. Khualzinna i cih in mi khat khualzin dingin paikhia a, a khualzin nading mun a tun ma khualzin ding kici hi. Khualzin mi khat a khualzin nading mun a tun khin lai khualzin ding kici ci nawn lo hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in eite leitungah khualzin mite ci ciamteh hi. Kilem kikna i cih khualzinna tawh i gentehna, a masa in Esau le Jacob te lau kawmsa, thangpai kawmsa, kihehsuahsa kikhenna hi a, a nihna pen ahih leh kilem kikna khualzinna in hangsan kawmsa a unau sanggam kimu kik dingin khualzinna ahi hi. Kimudahsa, kihuasa, a kihuasa kikhen unau teng bangin kimudahna, kihuatna, ki-elna, bang thu bang lai hi tua kihuatna, ki-elna, kimudahna gamtangsak zo hiam cih Lai Siangtho sungin gen lo hangin ah, tuni-in ah i ngaihsut tak dingin ah, thupi mahmah hi dingin ah, Jacob te unau tungtawnin ah i gen lo thu ahi hi. Pasian in hih lai munah Jacob kiangah gen khat om lai a, tua in ah na galpa tawh a kimu dingin na khualzin zong in, nang tawh kong ompih ding hi, nang kong ompih ding hi ci bek hi. Nang sep ding teng, nang bawl ding teng hong bawlsak ning ci lo in ah, kong ompih ding hi ci bek in ah, khualzin a dingin ah thupiakna Lai Siangtho sungah. Hih unaute a khualzinna uh ah lam tawntung a pai-in a kimuhna uh zong lamkam ahi. Kilem kikna khualzinna cih pen lamkam khualzinna. Kilem kikna i cih in a nihna, maitang kisutu a kimuh kikna kihona hi. Kilem kikna i cih in maitang kisutu a kimuh kikna hi. Maitang kisutu a kiho kimuhna thu nam nih piak hi, kawm hi. Khatna, kiho semsem, kimudah semsem, ahih kei leh khatna, kigalneihna, bei-ina, kitelsiamna, ki-itna thang semsem cih bang hi thei hi. Jacob a u Esau tawh a kilem kik nadingin ah lampi tawnin a pai laitakin a thupi mahmah maitang kimuhna kihona mun hi. A galpa Esau tawh kimuh ma-in, dena i gen mipa vantungmi tawh, Pasian tawh kimusa hi. Vantungmi tawh, Pasian tawh sempi ahih manin ah, a gal ni lak ah a gal kim lai a u tawh ciangin ah a sem ding hi. Hih lai munah ka gen nep beh lo in bang hiam cih leh, minam sung pawlpi sung, gam sungah Pasian tawh, Pasian kihel lo in ah kilemna, kithutuahna, kilemna taktak om thei lo ahihna hmusak hi. A thumna ka gen nop in ah kilemkikna i cih in kisittelna hi. A u tawh kimu dingin ah Jacob lam a pai laitakin amah le amah kisittel hi. A launa thu zong thu lamdang hi tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh a beisa hun a a u tungah sepkhep, a bawlkhep, a gamluah zate a laksak, thuphate a laksakna kisungsia in ah amah le amah kisittel hi. A nihna, amah le amah kisittel bek hi lo in ah tua kimuhpih mipa in ah na sittel hi. A tomna gen le hang, a tomin gen le hang, tua mipa na mipa hiam cih sittel tektek hi. Kilemkikna ding nasepna, eimau le eimah kisittelna, tua khit tak ciangin ah ei a hong bawlpa Pasian mi sittelna kisapna hi lai hong musak hi. Tua khit ciang a thumna, a lina, sorry, a lina, kilemkikna i cih in ah mun nei hi. Mi tawh kilemkik nuam mahmah in ah, unaute kilemkik nop mahmah uh hangin ah mun kipia kei uh leh mun hong thei lo hi. Hih unaute kilemkikna mun in a lungsim uh a kituahkikna mun hi. A common ground pen lungsim kituahkikna, unau sanggam khat hi hang, laigui zawngkhawm khat hi hang ci-in ah a kilem kimuhkikna uh mun ahi hi. Tua ahih manin unaute kilemkikna, kilemkikna in ah khualzinna tawh kibang hi cih in ah, bang hangin ah hih kilemkikna in a kizom den kilemkikna hong suak thei hiam cih leh, khualzin kilemkikna i cih in ah khualzinna tawh kibang hi cihna sungah khualzinna pen a kizomzom, mong a nei lo, tawpdong a nei lo khualzinna hi. Unaute tuni-in kilem in ah hih kilemkikna pen kizom kei leh, tuni-in kilem, sang cotcot, kilemkikna sang cotcot, nitum mai in ah thau bi thau tang ging cih bang kilemkikna bawl bang kik hi. Tua ahih manin ah kilemkikna i cih in ah khualzinna tawh kibang hi a ci hi. Tua khit tak ciangin ah hih kilemkikna kituahtung theihna dingin kimuh zelzelna, kisittel zelna, lungsim kituahna mun a om zel ding a kisam ahihna kimu thei hi. Unaute kimuh khit tak ciangin kingawngkawi in, tua khit tak ciang lampi tawh kawi a pai tuan lo hi. Kingawngkawi in kinam in, a kikah khit tak ciangin ah Esau in ama lam zuanin, Jacob in ama lam zuan hi. Ama tawh na tuak, ama lampi tawh zuan tawnin, ahi zongin ah a tul lampi pen lam thak hi ta hi. Hih lai munah a thakin ah kiphawksak thu khat in, Esau, Jacob te unau kimu ding a pai. A naupa ciahna thu Esau in a zak ciangin, inn ah tu hi ciangin, ka galpang kileh ta ei, kei mai bil in hong pai ta ei, ci-in ah inn ah tu hi ciang peuhmah loin, ka laisai, ka naupang kileh kik a, kei tawh kimu ding a pai ta. Lawp takin mi zang i tawh pai kei in ah, a naupa tawh kimu ding lam ta, lam tua zong zong hi. A tawpna i gen takin, gal le sa bang a om unaute in kilem kik hi. September kha ni 3, 1945 kum in ah leitung galpi nihna bei hi. Galpi nihna bei khit tak ciangin gal le sa a kikhen, gal i pawl a kikhen Germany te, Germany gam pen khen nih kisuai in ah, nisuahna lam gam Communist ten ukin Russia te ukna hi. Nitumna lam gam pen mahamei a paite ukin ah democracy ukna tawh ki-uk uh hi. Hih bangin ah nisuah nitumna lamdang, minam khat gam khat hi napi in ah, kikawmna na man om thei lo, political view na man kituak thei lo lam tak uh ciangin ah, hih bangin om om lehang piang thei lo ding hi ci-in. 1961 August kha 13 ni-in ah, Balen kulhpi ciang hong kipan hi. Kulhpi kiciang in ah, a kician khit takteh, nisuahna lam gam Germany te lah nitumna lam zin thei lo. Nisuah nitumna lamte lah nisuahna lam zin thei lo ci-in ah kulhpi kiciang hi. Pawlkhat bang nisuahna lam gam mite nitumna lam gam pan pai in ah a hanciam. Kulhpi tungah a kah lungcungte in ah a kap lung thau a kap lung mi 240 bang ciamteh hi. Minam khat, gam khat kim lai communist ukna le democracy ukna tawh Balen kulhpi in ah dal in om laitakin, hih hun a kithei lo, a sim tham in ah mite in ah movement khat nei uh a, tua movement uh pen kilem kik ta ding, reunification ding ci-in ah a kithei lo, mi thei lo, a kithei lo tham in ah mite in ah movement khat na nei uh hi. Tua movement pen hong hat semsem, hong thagap semsem hong om hi. Bek tham lo in ah German a sudawte in ah bang bang hi zong guai aw, minam khat hiam, gam khat hiam, nisuah nitumna cih bang om thei kei, i kigawm loh bang hi ci-in ah, lasiamte in la puakin, lasiamte in video bawlte in ah kilem kik nading khui bawl in ah, nasia takin ah kilem kik nading movement sungah kihel uh hi. Tua bangin hong pai toto, hong pai toto in ah, November ni 9, 1989 kum tak ciangin ah, kumpite in khak zo nawn lo, thuneite in khak zo nawn lo in ah, Balen kulhpi pen kisat tham hi. Nisuah nitumna cih bang zong om lo in ah, October kha ni 3, 1990 kum tak ciangin ah, kilem kikna ni ci-in ah, kilem kikna dingin ah, gam makaite in letmat thu in ah, Germany gam ci-in ah, suak hi. Ka gen siam loh hangin ah, hih Esau le Jacob te kilem kikna tungtawn in ahi zongin, Germany gam nisuahna le nitumna lam gam mite kilem kikna tungtawn in ah, tuni-in ei Zomite, Tedim kampau Zomite, a kitel zaw dingin gen leng Tedim kampau Zomite pumkawlpite in ah i ngaihsut ding, kong to loh thu in bang hiam cih leh, politic nangawn i khenkhap, nisuahna lam, nitumna lam gal Germany gam mite zong gam khat suak kik in kigawm kik thei ahi leh, upna kibang, doctrine kibang, pau kibang, tatzia kibang, ngeina kibang, Zomi Tapidawte, Zomi Khristiante i kigawm kik theih nading, i kilem kik theih nadingin ah lampi om lo ding hiam ci-in ah, message kong piak hi. Piancil a lian 3na sung i et tak ciangin ah, Adam le Evi in ah, Pasian in bawl kei na cih singgah, ne kei na cih singgah ne in, Pasian tawh kigamla uh hi. Pasian gal suak uh hi. Tua bangah Pasian gal suak kim lai, Pasian tawh a kilem theih nading un ah, Pasian in ah Topa Jesu ama kiang panin direct in ah missionary dingin leitungah hong sawl a, missionary Topa Jesu tungtawn in ah mihing le Pasian kikal ah kivaipohna bei hi. Tua ahih manin missiologist te in ah leitungah Pasian kiang pana direct a kikhan missionary masa penpen in Topa Jesu hi ci uh hi. Topa Jesu in ah hong puak, leitungah hong puak in ah kilemkikna, tua kilemkikna in ah Pasian le mihingte kilemkikna hi. Pasian nasep, mission nasep in ah Pasian le leitung mite kilemkik theih nadingin ah Jesu tungtawn in ah nasep ahi hi. Tuni in ah kum 321 Zomi Tapidawte i mission sepna lungdamna thu tangko bekbek hi nawn loin, lungdamna thu tangko bek sem nawn loin, kilemkik nadingin minam khat le khat, biakna khat le khat, pawlpi khat le khat i kilemkik theih nadingin ah i mission nasep dingin ah kilemkikna mission nasep ding hi cih tuni-in ah Pasian kammal tawh i hih theih bangbangin ah tha pia-in ah ka gen nuam hi hi. I genna hoih leh Topa'n thupha hong piaksak hen la, i deihna bulpi ahih leh i mission nasep, Topa Jesu nasep kilemkikna nasep ahih bangmah in ah lungdamna thu tangko bek sem nawn loin kilemkikna, minam sungah kilemkikna nasep, mission nasep pianpihsak ding hiam cih tawh tuni-in ah hanthawnna pia nuam ing. Topa'n thupha hong piaksak hen. Kilemna a piankik theih nadingin amah mah lei-in hong kidawh a, a nuntakna hong pai Topa Jesu hehpihna tawh i Pa Pasian hong itna le kilemna a lunggulhte bek hi loin kilemna a bawlte i suahtawh nadingin i nuntakna hong siampa Pasian tawh hong kinai in. Hih laitak a ding lote khempeuh tungah a thakin hong tung hen la, tatsat loin hong paisuah ta hen.